Club Junta, building President better Africa. wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhulira mu dziko limene limaoneka ngati ndi la anthu opemphera koma onse ndi a satana okhaokha, dziko limene order of the day ndi kuba basi. Andale ambiri amalowera mboma mukuti azikabamo, amalowera mboma mukuti azikalemera. Kodi tikunja kunotu kuli zambiri zimene zikuchitika, ndalama tuzaboma tuzabedwa. Inu tangoganizani nkhani ya covid imene ndalama za mbiri za nkhani zinabedwa, lero ili kuti fetereza ku pharmacy, Bridging Foundation kuba ndalama zoopsa kuzera mu zina la Bridging Foundation, Green Belt 58 billion, komanso Salima Sugar kumafusa kuti kodi ndalama zimene zizi anthu amapita nazo kuti. Koma mukayiyang'ana nkhani imene ingothera momo, imangotuluka masiku ochepa, akuti atenga ndalama, ndi dziko limene tinganena kuti pang'ono ndi pang'ono likubwera ngati tradition kuti kuba kapena kulowa mboma nkhani yake ndionena kuti anthu azikalemeramo. Palibe amene angamangidwe olo kuti tiyeni tipeze njira zothesera corruption, tiyeni tipite ku parliament, anduna kapena ma MP akapangira mulo lonena kuti ngati tikufuna kuthesa katangale kuno ku Malawi, aliyense wopezeka ndi nkhani zimene zindalama azibweza yekha kapena azibweza institution yo, koma ayi ndi taxpayers money. Dziko lomvesa chisoni, dziko limene olo kutakhala kuti munthu wafa ofunikira sangafufuzidwetu, ndi dziko limene amati munthu akaphedwa basi amene wapita abale yake sangaziwe kapena kuziwa chilungamo olo zitavuta zitatane, aliyense amangopanga zake. Ino tangoganizani imfa yoopsa ya achina Chilima ya ndege panopa ikanakhala mmene boma lilalowa ili poko kuti anthu adziwe chilungamo kuti kodi abale Chilima ndi anthu ena aja amaishaniru muluzi ndi anthu ena aja anayenda bwanji. Komayi kuli business as usual, kuli zi uja anaphedwa akugwira ntchito ku ACB uja njaunju uja, kuli zi kaye manke ni chigawa amene anafera akugula uje ni tomato ujayo apo banchewu apo, kuli zi dziko limene la Malawi. Apolisi amene kuwayang'ana apolisi tikunena panopa apolisi tu anasanduka ma bouncers oyenda ndi anthu akatapira kumadabwa kuti kodi uyu suwa polisi uyu mundi dziko la Malawi limene lero tikambirana kwambiri nkhani yononga katundu muzina la boma, vandalism, komanso tikambirana nkhani ya uve makamaka ndi kubwera kwa madiapers. Tikambirana zimene zikuti mwina akuluakulu kuboma ko atengepo action. Koma mwina tisanafike kumeneku nangofuna ndi athokoze awa a Malawi Army, asilikali a Malawi Army amene eno titalengeza masiku apitawo kunena kuti kuphirira Phirilongwe uko kukuonongedwa kwambiri. Phirilongwe ndi phiri limene kuli phwando la Kakowa, anthu akupita kumakadula ku mitengo, makala akuchoka kumeneko. Ndi Phirilongwe ndi phiri limene Mulungu analidalisa kopsa, komano chodabwisa nchonena kuti ngakhale ame mwapita kumeneko ziwani kunena kuti amangochi forest ndi amene akumauza anthu kunena kuti wiki ino musapite kuli ame, motero kuti ame atachoka kozana zulo ndeko alowa anthu kopsa ku Phirilongwe. Kumadabwa kuti kodi njira imene tingathane nayo nkhani imene ndi chani. Mwina ndikupereka sobano kunena kuti mafumu amene mbali yawo kuti kuzibedwa kandi kumangochi, kandi kubalaka, kandi kucheuko, amene mbali yache kuti kuzibedwa amene yewo ndekuti azikhala pa punishment. Ini njira yokha imene tingapulumuse maphiri athu muno Malawi. Choncho tithokoze ino ame chifukwa chopita kumakayang'anira phiri limene lila Phirilongwe. Tiathokozeso a minister na Malomba, Minister of Information, chifukwa choigwira ntchito yabwino mwatengapo mbali yayikulu kufuna kuti muthane ndi ntchitidwe owononga za chilengedwe kuno ku Malawi. Minister wina amene tikufuna timuthokoze lero ndi Ben Phiri, akugwira ntchito yooneka
tikati ma ministers panga choncho, ministers khala on top of the affairs, ataendera nsika wawakawaka ndikukafuna kusegula nsika wina ku bypass, Ben Phiri uja wanyamukaso kupita kutiko kunkhotakota kumene wakapeza nyasi. Kodi tummakonsolo mutu anthu akulemera, anthu akumanga mahotelo, akumagula anthu maatiki, nkhani za ku local government, kuma assemblies kukubedwa ndalama koopsa. Inu tangoganiza nti tangonena dzulo lomweri nkhani ya kunkhotakota kunena kuti kukupangika za chinyengo kumene kuku anthu ochita kuziwikiratu kupita kukasakaza katundu wa munthu. ADC pakana ndikulemba makata ochita withdraw ownership ya munthu, mungoziwa kuti amene ndikatangale. So tiyathokoza Ben Phiri pochita unearth zimene zikuchitika m'makonsolo, andi si konsolo ya nkhotakota yokhayo ayi, kuliso makonsolo ena okuba kwambiri. Abwana mupite ku Mulanje, mupite ku Thyolo, mupite ku Phalombe, mupite mwina imene iliko bwino pang'ono ndi ya Zombai, koma makonsolo ambiri olo Machinga, mupite ku Nchewu mukaona kuti kuli zokuba zambiri. So ine nakondwera kwambiri ndi mmene akugwirira ntchito ya Ben Phiri, chifukwa ena ife tikamanena kuti kunkhotakota kuli nyasi, kumene kuku even olo apolisi amene akunkhotakota ndi achinyengo kwambiri, chifukwa zija zinachitika za muchatima munena munthu uja otchedwa Swedi uja, nambala plate ya anthu amene galimoto imene inanyamula anthu ochita terrorize ilipo ndithu inaperekedwa munyaja kuziwika koma sanamangidwe. Lero tikambira naso nkhani imene yonyasa kwambiri imene ikuchitika pa Lilongwe International Airport. Makamaka akuluakulu a Airport Development Limited, akuluakulu ku administration ya ku Airport Development Limited akugulisa malo. Kodi inu aboma kapena bwana kumene ko bwana president mukuziwa zimene zikuchitika ku Lilongwe International Airport? Malo ajawo amene ndi a sensitive. Kodi tumalayi muno ngati kuli malo amene ndi a sensitive ndiye kuti ndi airport ku polisi ku area sate kapena kuame, ndiye muganize munthu akagule malo ngati ku area sate kuja azimangako ndiyogwira. So ku airport kukugulisidwa malo, and unfortunate part ndionena kuti amene akugula malo ndi anthu ma civilian. Malo onena kuti kanakhoza mwina kuzachita expand airport kusogolo kuno kapena kumanga nyumba za ma staff, koma ayi ndithu akugulisa anthu kuli chisawawa chogulisa malo ku airport ya Kamuzu International Airport. Kodi kusogolo kunoko mutamva kuti ndege yaomberedwa mungadabwe? Chifukwa malo amene janayenera kukhala a protected area, osakhala munthu wamba kwagula ku malo ndikumamangako nyumba zace ayi, koma anayenera kukhala malo otetezedwa. Koma lero mukapita mabwana, mukapita kuucheni ku airport mukaone nyumba anthu akumanga ma mansion ajawo, kuti abale mukumanga simulero ujeni muenda ndege umu nanga murani wetu muenda ndege kugulisamo siku lina kumuzamva zinthu zoopsa, chifukwa sali ese amene angagule malo kumene koko ali wantima wabwino. Enawo ndi alendo. In fact malo onse akugula ndi anthu okuti siya muziko munomo, anthu obwera kumagula malo. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni limene limasekerera china chilichonse, even mediocrity, kukagulisa malo kwa anthu obwera. Kodi inu mungagule malo ku China, mungagule malo ku Nigeria, mungagule malo ku South Africa, kulibeko la even pa Zambia pompapa, pa Tanzania sungagule malo, even pa Mozambique apapa sungangugula malo chisawawa. Koma ziko la Malawi ndi ziko lophweka kwambiri limene likungogulisa malo, and malo ake okumagulisa malo amene ali very sensitive ku Airport Development Limited. Akuluakulu amene wawa ndofunika muayang'ane bwino kopya kuliza chinyengo zimene zikuchitika ku Kamuzu International Airport. Anthu akugula malo mwachisawawa. Kamuzu International Airport kuli katangale opsa, andi zulo le amumanga mwana wa standard 6 chifukwa chokuti amaenda ndi chimanga pa airport paja kasika na kakang'ono kukamanga tikunena pano kagona musero.
koma andiyeti chimangacho amayitandisa ndi apolisi omwewo. Ndizomvetsa chisoni. Lero nkhani zathu zazikulu tiyang'ana za vandalism, kuononga katundu amene timamutenga kuti ndi waboma koma chifukwa cha umbuli osadziwa kuti katunduyo ndi wathu. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti mchitidwe umene wokuba even makalavati ukuchuluka kwambiri. Anthu umakhala umbuli uchisiru kunena kuti munthu wanzeru zache apite mmene ulili msewu ngati wasalima uja uzikatenga ku makalavati ndikumachosa zimeneja uziwe kunena kuti siku lina kuzachitika ngozi. Mukayiyang'ana kamuzu bridge ya kusalima ijayo bridge yaitali muno kopya koma mukayiyendera mukayipeza kuti imene jayo yadulidwa zisulo. Kumadabwa kuti kodi zisulozi zimabedwa nthawi zanji bridge yokongola ngati imene koma anthu ndikumakadula kudulapo zisulo posepaja andizosatira zaje ngozi. Ndipaja munamva kuti galimoto ina truck inagwera ku bridge kuja ndikupha anthu. Ndizomvetsa chisoni. And even ku Capitol Hill kumene mukakayang'anako mukapeza kuti malaisi aku Capitol Hill kuja adulidwa. Ndikumadabwa kuti asa inu munthu amalimba mtima pakana anthu kukalowa ku Capitol Hill kumene kuli APMF ndikumakadula ndithu zisulo zimene zazitalizitalizo za magesi. Zoona. And mukapita pa even pa interchange ku Lilongwe mukamva chisoni ni malo amene slowly are becoming a death trap. Pa interchange magesi anazima kale anthu ena aja anabwera kuzaba magesi aja ndikupita nawo kwansiriza ndikupita nawo kunchesi kumakaonera nyumba mwawo chigesi chachikulu ngati imeja kuchiyasa kuchipinda kwako. Zoona Amalawi ife ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Andi nzomvetsa chisoni kuti even magesi ambiri pakali panopa mu Lilongwe maroboti ambiri anafa chifukwa cha anthu okuba komanso pena negligence ya city assembly chifukwa amene amayenera kuti azichita fix magesi wa ndi ya city assembly koma inawonso alizi akungogona zosatira zake zimene zizipangisa ngozi zambiri ngozi. And it's very very unfortunate. And ndikupempheni Amalawi niwo osauka kunena kuti ngati mukufuna kapangeni maganyo koma kusiyana ndikuba zinthu. And mukapita pa interchange even 8 o'clock pakonza kuphedwa munthu 8 o'clock ya mazulu 10 o'clock pakonza kuphedwa munthu chifukwa pamene pachoma khanga tikulowa pansi pamakhala ndima wambiri. So nkhani zimene zizi za vandalism ndizongumvetsa chisoni mudziko. Taona ni msewu umene wochokera pa crossroads kupita pakana kulumbazi. Msewu umene ndi wokongola kwambiri. Msewu wa ma Chinese ngakhale ena akanama kuti msewu ndi wawo. Msewu ndi edi yochokera ku China. Msewu wokongola koma ena apita even kumakaba mu magalasi yache. Zoona. Andi ziko ili ndilomvetsa chisoni. Andi nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ni nkhani ya madaipa. Boma mukuyenera mutengepo mbali yayikulu muyang'ane uve umene ukuchitika m'matownship. Madaipa akutayidwa pena paliponse. Ena afika pomatenga agalu ajawo ndikumasiya munsewu kumasiya mbali mwa manda. Lero anthu sakulemekezatu mandatu. Manda akumatenga makuti akamusiyeko munthu akumatenga muthumba lija ndithu munthu wanzeru zache kutenga thumba ndikuyikamo agalu awiri ndikukayika pafupi ndi pamanda pafupi ndi nyumba za anthu ngati mene zilili ngati kumvama uku kumvama polisi kuli uve opsa kuseri kwa polisi ko kumadabwa kuti abale umakhala ufiti chani kutenga ndithu agalu aja tikukasiya pafupi ndi nyumba ya munthu. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. So nkhani ya madaipa ingati sitisamala ziko lino lizapezeka kuti anthu azafamo. Andi kuli uve kwaona anthu mu area 18 mu kumayenda ngati banja pafupi ndi area 18 pamanda paja kumakhanga takupanga social akangoona kuti sikukubwera anthu uona kutenga madaipa kuchokera musalu kuwatayira pathala. Zoona mmachinjirimu muzingwangwamu muluwingamu pena paliponse muzombamu mukakhala ma district mundeza nyanya
inu kale lijatu kunali matewera ndipo anthu amachapa matewera ndikumadziwa kuti uko kwabadwa mwana koma masiku ano ndikubwera kwa zinthu kati ndi chitukuko koma ngati chili chitukuko ndiye chitukuko chotu chaonjeza kwambiri sibwino aizanyanya kwambiri uve boma munayenera mutengepo gawo lalikulu munaso kungochita bani madaipawa anthu abwerere konkuja kumatewera because it is too much ena amazisiya nyumba zizingochuluka na nyumba even mapadi amene mapadi okuti maagwirisagwirisa ntchito azimayi you can't even have time kukazi wocha iya ikapena kukatayira ku toilet koma mutenga mapadi ajawo ndithu zili zinthu zonyasa ndikukatayira mutala kutayira pafupi ndi nyumba za anthu kutayira pafupi ndi malo okuti mwina anthu akudyerapo it is very very unfortunate kuti Malawi is going this way so tinafuna lero tilankhule nkhani zimene zizi nkhani za uve nkhani za madaipa nkhani za zosiyana zimene zingapangise miyoyo ya Malawi kutayika miyoyo ya Malawi ili pa chiopsezo ndi kale andi anthu ena amene tikufuna tialirire mama wa uno ndi amene amachedwa kuti anthu amene amayang'anidwa ati ndi atikhayawa amachedwa a neighborhood so nayo masiku ano yanyanya ikungonama ngati kutolera ndalama koma osagwira ntchito and moreover akumabwera 4 o'clock ya mamawa kumagogoda nyumba za anthu mutipase ndalama zilitu mundilandemo kumakhala ngati akuchita force anthu kumanena kuti ngati usiupereka kwanu ngati kuzachitika maliro sitizabwera kwanu kuzakachitika olozolembalemba sitizakulemba andi inuyo anthu amene mmachedwa kuti a neighborhood ambiri inunso ndi okuba amene mukumabaso mukumachita terrorize madera osiyana Born Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child is a village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.